Mamawa wa mtengo wapatali mu dzina la Mbuye wathu Yesu Khristu kwa inu nonse nzika za dziko lino la Malawi, amuna ndi akazi, muli kuno, muli kunja, landirani moni odzala ndi zifundo zakumwamba lero pa 24 Lachitatu, mwezi uno wa Meyi 2023. Muli ndine kapolo wa Mbuye Innocent Offen Mutolo, activist wanu, Mr Game Changer, chikuni chausi. Ambuye andithandizire, chifukwa lero pali zinthu zingapo zimene ndifuna ndiziyankhule mopitiliza kuyankhula kumene ndakhala ndikuyankhula mbuyo. Komano mawu oyambirira ndi opsa kwambiri, ndionena kuti tatopa ndi kumangoyankhula, komanso tatopa ndi kumangoyang'anira, tatopa ndi kumangokhala ngati zidempete zitini zolira koma zopanda china chilichonse. Tikufuna chinthu china chachikulu chichitike ku dziko la Malawi lino. Kaya nsembe idzakhala game changer, kaya nsembe idzakhala ndani, koma dziko la Malawi lipulumutsidwe. Ndifuna ndikupatseni moni nonse nzika za dziko lino, muli kuno kaya muli kunja, imva ndikuti game changer wabwera. Ndifuna ndiyankhule mawu a uneneri choyambilira. Musawatenge ngati ndi mawu ongonena mwachisawawa. Ine sindili ngati munthu ongonena ngati odzungulira mutu, lero apanga ichi, mawu apanga icho, lero anena idzi, mawu dzina, lero amutchula Mulungu, mawu atukwana, mawu apanga izo, siku lina apanga idzi. Ine nthawi zonse ndimapempha pamaso pa Ambuye kuti, Ambuye, ndipangeni ine kukhala chotengera cha mawu anu, ndipo china chilichonse chimene ndidzayankhula kwa anthu anu, Ambuye, chidzakhale mdalitso. So ndifuna ndiyankhule mawu a uneneri kwa wina aliyense amene sali muno m'Malawi, maka kwa ino amene muli dziko la South Africa, pamene tikumva kuti magulu ndi mabungwe osiyanasiyana akupanga maupo ofuna kuthana ndi anthu obwera. Ndimafuna mugwire mawu awa kunena kuti Yosefe dziko la inake anasanduka kadzembe, anasanduka bwana, anasanduka mfumu ku dziko la weni. Zisomo ndi kukonderedwa kwa kumwamba kutasefukira pa moyo wake. Hadadi ku dziko la inake anasanduka mfulu ku dziko la inake. Morodikayi ku dziko la inake anasanduka mfulu ku dziko la inake. Esta ku dziko la inake anasanduka queen ku dziko la inake. Nimafuna ndiyankhule mawu a uneneri kwa inu nonse amene muli ku South Africa. Terena mwafika kunena kuti kodi chingachitike ndi chani kuyambira pa 1 June kupita kusogolo? Kodi zidzakhala bwanji? Enafe sitikugwira ntchito, enafe we are not ready to go back home. Molingana ndi mmene zinthu zilili ku nyumba kuno, timapindula, timayesera kupeza kakhobiri ndi kuthandizira abale kumudzi, kutumiza abale athu ku chipatala, kuwagulira kachimanga, kuwaveka, kuwamangira timitsatsa. So akatithamangitsa ife zikhala bwanji, potengeranso ndi mmene Malawi akuyendera lero? Ndimafuna mugwire mawu awa kuchokera kwa Mulungu kunena kuti atero Yehova kuti ndi Mulungu osamala, ndi Mulungu osunga, ndi Mulungu opanga njira popanda njira. Ndipo Yehova amene anakumbukira Yosefe mdzenje limene abale ake anamponyamo nkumaona ngati amupha, wayiwalidwa, ndi kumuchotsamo, Mulungu amene nkukamusiya mzinyumba za mafumu, Yehova amene atero kunena kuti ndikumbukira nthawi yako. Yehova amene anamusiya Hadadi kukhala omasuka dziko la chilendo namacheza ndi mfumu ngati m'bale wake, the same God akutero kunena kuti sindidzakhala chete pa nyengo zako. Yehova amene anakumbukira mnyamata wa pageti, munthu wobwera kuchokera dziko la inake, Amodikai, namaomberedwa m'manja, namakhala ngatinso tate wa dzikolo, namapatsidwa mphamvu, namakhalanso olamula ku dziko la weni, Yehova amene akukumbukireni mu dzina la Yesu mwana wa Mulungu wamoyo. Mugwire unenero umenewu kuti Yehova atero. Kuti sindidzakusiyani komanso sindidzakhala chete. Ndipo onse amene akukupangirani upo, amene akukukumbirani dzenje, adzagweramo wokha. Mugwire mawu amenewa. Chachiwiri, ndimafuna ndipereke uthenga othokoza kwa madzibusa wonse amene anasogolera anthu awo masiku 2 apitawa, kusonyeza kukwiya chifukwa cha nzeru zimene zaonekera poyera za Satana Mdierekezi, zimene wadzibweretsa mdziko lino kuti adutsire kuboma majaji, kuti dziko livomereze maukwati amuna okhaokha ndi akazi okhaokha. Taonapo madzibusa olimba mtima kuchokera ku chigawo chakumwera, motsogozedwa ndi Apostle Goodwill Lipende kumeneku ndi timu yonse ya anthu a mipingo yosiyanasiyana. Taonapo madzibusa ambiri kuchokera ku Mzuzu, ku Northern Region, akuyenda kumacha kuwaudza aboma, kuwaudza anzathu amabwalo a milandu, kunena kuti ife ngati anthu opa Yehova, molingana ndi mawu a Mulungu, molingana ndi Korani, mawu a Mulungu akunena kuti ndi tchimo mamuna kukwatirana ndi mamuna mnzake, mkazi kukwatirana ndi mamuna mnzake. Therefore, ife ngati anthu opa Yehova tagwirizana kuliudza dziko ili, kuwaudza zitsogolerawa oti amavomera china chilichonse bola alandira ndalama, kunena kuti zimenezi sitikudzifuna ndipo zisayerekezedwe kuchitika dziko lino. Because remember, tinaona mu nthawi ya late Bingu wa Mutharika anayima kunena kuti nkhani imeneyi isadzamvekenso mdziko lino, because from old days tinaonapo kunena kuti no, kudzafika lero palibe ngakhale munthu mmodzi. Komanso tikamatengera history kuchokera mu Koran kapena Bible, palibe munthu ngakhale mmodzi amene anakhalapo kutchedwa banja chifukwa choti wakwatirana ndi mamuna mnzake kapena mkazi mnzake. So analesa zimene zikuti anditiwo za ufiti, za usatana, zanu zoyipa zisachitike dziko lino, and zinachitika. Ndi zinthu zomvetsa chisoni kuti lero dziko la Malawi tili ndi president amene ndi mbutsa, amaopa Mulungu, koma wakhala chete kumanena kuti ayi, ndi ufulu wawo. Tere uchimo ukhale ndi ufulu ku dziko oteroyo, nkukhala munthu okhala mtsogoleri otchedwa mbutsa amene ali ndi mphamvu zonse, ndikupereka ufulu uchimo umange nthenjo, ukhale ndi malo mdziko lino la Malawi. Kumwamba kuti thandizire. Madzibutsa ambiri akulira kuti sitinayembekezere kuti nkhani imene mabutsa atha kusiya kuwerenga makolani, kusiya kuwerenga mabaibulo awo, nkumakamatsa kudana ndi uchimo. Zomvetsa chisoni kunena kuti mazibusa si zimene amayembekezera. Ndimafuna ndikuthokozeni madzibutsa nonse, adzikulu ampingo, mamembala amene munatuluka kupita ku msewu kukanena kuti ayi, ife ngati dziko zimenezi sitikulolera. And majaji tinakuonaniponi munadya ndalama kusintha zochitika, kuthandizira kulanda boma. Munapanga zinthu zambiri kubweresa malamulo anu osakomera nzika za dziko. Munathandizira kuononga dziko lino. But this time around, either you like it or not, koma bill iyi yokhudzana ndi mabanja amuna okhaokha ndi akazi okhaokhayi tikuyima kulesana nanu. And zimadabwitsa kuti kodi majajiwa amapempheradi? Ma MP, kodi kupempheraku mumapemphera mukangokhala ku nyumba, koma mukapita ku chamber kuja kapena mukapita ku parliament kuja, basi zonse zimayiwalika? Tere mumangosamala ma allowance? Kodi president si uja mmayima namulalikira mawu opa Yehova, mawu a Mulungu, mawu a chipulumutso? Sinu amene mumanena kuopsa kwa tchimo? Sinu abwana? Lero mpando wakoma chintundhu chani kuti mutha kumyatika kukamwa, kusokeka kukamwa, kuti simungayankhule kuti no kuza satanic ngati idzi? Mulungu atithandizire. So madzibusa nonse, chisakhale chiyambi. Chomenyera ufulu dziko lanu, chomenyera mtendere dziko lanu. Mashehe nonse, chisakhale chiyambi apapa. Tikufuna zichitike dziko lonse la Malawi, osati anthu akumdzudzu okha kapena ku Northern Region kokha kapena kumwera kokha. Tifuna dziko lonse la Malawi, chifukwa tiudziwa ife kuti pali bazibusa ena amantha. Sindikudziwa kuti ubusa wanauyamba bwanji, and mpingo wawo akamaona abusa wamafufuza kuti mbusa wotani wamantha kulephera kuyankhula choonadi. Koma zimangotidziwisiratu ife kunena kuti madzibusa enawo ndi amene akulandira nawo zindalama, amene akumayitanidwa mseri kuti osapanga mphulupulu, mungovomereza satana yalowa adzilamulira dziko lino. Sinangatatenso nayenso wampanga welcome. Madzibusa ena ndi ochititsa manyazi. Koma ndifuna ndiyankhule chonchi kunena kuti no, ife ngati ma activist, imvani madzibusa onse kuti tiyenda nanu, tikhala nanu, timenya nanu nkhondo limodzi kufikira tiwombole dziko la Malawi. Ine ndine mtumiki wanu amene sindidzakhala chete pamene zinthu zikukhalanso zowonongeka. So ndimafuna ndiyankhule chonchi kuti taonapo mabutsa, ndipo tili ndi list ya mabutsa ena kuchokera ku mpingo wa Catholic, ena kuchokera ku Chisilamu, ena kuchokera ku mpingo wa Assemblies of God, ena kuchokera ku mpingo wa CCAP, ena kuchokera ku mpingo wa Seventh Day Adventist, ena kuchokera ku mpingo wa Anglican, ena kuchokera ku mipingo ngati Fountain of Victory. Ndimafuna ndiyankhule chonchi kunena kuti tikukudziwani kuti mukulandira ma envelope kuchokera kwa Achakwera kuti muzikhala chete nkumatembenuzanso mawu mukamatumikira, kuwonjezera mkwiyo wa Mulungu. Ndifuna ndikuwuzeni, mutha uzitenga ngati mwafikapo, mutha uzitenga ngati mwatchuka, mutha uzitenga ngati iya zimene mumayankhulazo anthu amene amadzombera m'manjawo zizapitilira. Koma kuli Yehova kumwamba amene amatembenutsa zinthu. Inu nkugwa chagada kugadabutsika, Yehova choonadi chake chitaonekera. Tere mukamatenga ma envelope, mukamasekedwa kukamwa kuti musamayankhule zotsutsana ndi nyasi zimene zikuchitika dziko lino, fa amene akusogolera iwo akupasani ma envelope, zindikirani kunena kuti no, kuli jaji wamkulu abwana amene amagamula molungama mtima, kuli woona wamkulu amene amaona chilungamo ndi chisalungamo, kuli Yehova amene mukadzungulira mtseri, mukakumana ndi aja amene amakupasani ma envelope aja, Yehova amaona inu nkumanena kuti mwaudzembera mpingo. Tere mukachoka kumene kukumakhala tukuta kuno kukonza utumiki wakuti mukaunamize mpingo, remember, munthu wa Mulungu, kunena kuti kuli Yehova amene sadzembeka, sabisikirika iyayi. Mulungu amaona pena paliponse. Idzakwana nthawi imene no, ma envelope adzasandulika a poison, ma envelope adzasandulika tameki, chifukwa nthawi yakumwamba ikakwana, mu ufumu mumalowa achule. Nthawi yakumwamba ikakwana, dziko limalowa dzombe. Nthawi yakumwamba ikakwana, mavinyo abwino abwino amene mukumwawo, mawainiwo, amatsandulika magazi. Amene ndiye Yehova anamuonesatu zimene zimfumu. Zindikirani kunena kuti Yehova akafuna kumenya nkhondo safunsa munthu nzeru. Mufunse mafumu ambiri amene amafuna kulimbana ndi Yehova, kumwamba kunawaphunzitsa kuti adziwe kuti Yehova ndi Yehova mwini nkhondo. Ndipo musamale kunena kuti Yehova samenye nanu nkhondo, chifukwa sadzakusiyirani moyoyi. Anyway, ndipitilire ndi kuyankhula kwanga. Chenjezo lina ndimafuna ndichenjeze department ya polisi amene mwapasidwa ntchito yosamusa anzathu Maburundi ndi anthu ena otero mdziko lino kuti abwerere ku Mdzaleka. Ndi njira yabwino kwambiri yonena kuti wina aliyense amene akupezeka mdziko lino akhale ndi mapepala oyenerera, akhale ndi mapepala abwino, ndipo aziyenda mdziko lino monga obwera, ndipo asamalire kusatira ndondomeko ndi malamulo a dziko lino. Zimenezo aliyense amazidziwa. Koma remember kunena kuti pamene mukuwasamusa amene aja ndi anthu, komanso ndi ma-Africans, ndi anthu okuda anzathu, nawonso anabwera kudzasakasaka molingana ndi mavuto akwawo. Ndizomvetsa chisoni kuona mavidiyo ambiri mukumatenga kuwaphwasulira ziseko ngati mbava, ngati anthu oyipa, kuamenya, kuwakwedzeka mgalimoto ngati mukukweza mbuzi, kuamenya apolisi. Takumbukirani kuti kuli mamiliyoni a Malawi maiko anzathu, kuli Amalawi ambiri ku South Africa, kuli Amalawi ambiri kaya ndi maiko anji. Khalidwe limene mukupangali, kodi mufuna kumwamba kutati kutibwedzere ife, kutibwedzera mwa mtundu wanji? Ndamva nazo chisoni kuna kuti mwina apolisi athu kudziko kunoko mukuphunzira ntchitoyi, kapena kuti akati kusamusa anthu amapanga bwanji? Chimene mukuwamenyera anthu, ambera ndanala kwa chani? Chimene mukupanga sizikuthandiza. Palibe angakuombereni m'manja, ndi abwana anu okha, chifukwa bwanayo, ndunayo ndiyoyipa mtima. Ndi chifukwa mukusatira zinthu za nkhanza ngati zimenezi. Kodi kusamusa anthu simungangowatenga mwamtendere? Kwerani galimoto mpite. Ife tutatengedwapo kupitisidwa kulindera mwamtendere, nkumachezanso ndi apolisi, kukafika kuti ndikukhazikidwa malo abwino, nkumapasidwa tizokudya tabwino, nkumadikira kuti abale athu adzatiombole kapena tidulire tikiti tidzibwera kumudzi, osamenyedwa ngakhale ndi munthu mmodzi. Chaza ndiyani kuti dziko lathu apolisi kungotumidwa kuti katikonzereni, katisamusireni anthu, nkumamenya anthu, nkumakhala ngati akapolo, kuthyola nyumba zawo? Ifetu sitinathyoleredwepo nyumba maiko ainu ake. Ndikunena ine ndayenda, sitinathyoleredwe, sizinafike saizi ngati imene. Ndipo timayima solo kukambirana bwinobwino. Chikuvuta ndi chani kunena kuti anthu mutha kuwatenga mwa ulemu wawo? Ndi anthu, ndi maAfricans. Zinthu zomvetsa chisoni kwambiri Amalawi. Koma tiyeni tizindikire kunena kuti dziko la Malawi ndi losaukitsitsa pa dziko lapansi. And mabasi, mukayima pa boda pa Mwanza, mukayima pa boda pa Dedza, mukayima maboda ambiri, kandi Mchinji, kandi boda yanji, kandi Songwe, kandi pati, muona mabasi ambiri akutuluka odzadza kumapita maiko akunja. Sikwawo kumene kucha. And ali komweko mamiliyoni a Malawi akusamalidwa komweko, ndi amenenso akupanga aenawa zitukuko kuno, kugula malo, kugula, kumanga zinyumba. Zikuchitika zimenezo, kusamala abale awo, kuwagulira mankhwala ndi mankhwala amene mwadya ndalama zake mzipatala. Akuthandiza ndi abale omwe aja amene apita ku dziko lina, komanso alibe ngakhale mapepala oyenerera. Chazandiyani lero kuti anthu mukafuna kuwathamangitsa, kapena mukafuna kuwatenga kuwabwedzera kwawo, kapena kuwabwedzera kumalo osungirako anthuwa, muzakhala ngati mukutumiza nkhosa, kapena mukukusa nkhosa zosamva, kapena ngati mbudzi, kuti takuwamenya? Yet nduna ikuona zimenezi, president akuona zimenezi. Tere mmaganizo mwanu musimukuganiza kuti muli ndi Amalawi ambiri mamiliyoni maiko akunja amene akudyaso ndalama za ainake, amene akunenedwanso kuti alanda ntchito za ainake, komatu boma likuwatetedzabe, akukhalabe tu kumene kujako. Chazandiyani lero kuti Malawi china chilichonse tizikhala ngati mbuli za wanthu, tizikhala ngati zitsiru pakufuna kupanga zinthu, osaganizira kupanga zinthu mu njira yolongotsoka yabwino, kuti ngakhale maiko akunja akaona, tione kuna kuti tikugwira ntchito iyi mwa ukadaulo? Chifukwa chana polisi, anthu nthawi zambiri mumakhala mabulutu, mbuli zosazindikira ntchito, chifukwa choti mumasatira bwana one minister wakufotokozera, or you follow what the president said. I don't know. Anyway, nkhani imene ndimafuna ndiyankhule chonchi: a minister amene mukuona za anthu obwera mdziko lino, kapena minister yoona zakunja kwa dziko lino, amenenso mukugwira ntchito imene pamodzi ndi unduna wa chitetezo cha mdziko, apolisi athu, kaya ndani amene mukukhuzidwa ndi ntchito imeneyi, please make sure pamene mukuwatenga anzathuwa, atengeni mwamtendere, kasiyeni malo mwamtendere, musawamenye, musawachitire nkhanza, chifukwa muli ndi abale, muli ndi ana, muli ndi alongo, muli ndi Amalawi ambiri amene ali maiko akunja, amene kumene ali kuja nawonso atha kupangidwa chimodzimodzi. Tere mwina kwa inu mulibe nazo ntchito, sinanga muli pabwino, zinthu zikuyenda, and simungapite kwina kulikonse chifukwa mwapeza mgodi, mukudya ndalama za Malawi, misonkho nkumaba achinagape khombe. Ndimafuna ndikutsimikizireni kunena kuti there is a day imene Yehova akanena kuti enough is enough, nobody can reverse it. Mark my word, and what I'm speaking now ndikuyankhula choonadi ndithu. Ndifuna ndibwere ku fundo yanga yomaliza ya siku la lero. Masiku apitawa ndinayankhula mawu okhudzana ndi anzathu andale. Mafuna ndiyankhule chonchi kunena kuti inuyo anzathu andale, ziwani kuti muli pa chintchito chachikulu kwambiri, and chintchito chake ndichofuna kutenga Amalawi kuwapitisa ku Kenani, chifukwa Amalawi amapita ku Kenani, analonjezedwa kuti akupita ku Kenani, osadziwa kuti wonena kuti tikupita ku Kenani uku, Kenani samakudziwa. Chakwera kukenani samakudziwa, Chilima kukenani samakudziwa. Tere ponena kuti Kenani amangomva anthu ena kapena madzibutsa awo kuba, kudya nawo ndalama, wakunena kuti kuli Kenani, koma anthu awawa mabulutu amene akutsogolera dziko wasamadziwa kuti where is Canaan, right? That's why now we are stuck. Boti imene tinakwera kuti tizipita ku Kenani ndi boti imeneno inasankhidwa ndi anthu osaona, osadziwa kuti boti ndiyoboka, yalowa madzi, lero ikutitimira. Tere ngakhale boti anthu akufuwula kuti, "No, tipulumutseni, boti ikulowa m'madzi," ndi pamene wakukangalika nkumatengamo zinthu mboti nkumakazitsukhisa maiko akunja. Tere alibenso nazo ntchito kuti anthu akufera mboti, alibenso nazo ntchito kuti dziko likuwonongeka. Bora niwo ayima pabwino kuti sipakufika madzi, koma Malawi ali madzi, Amalawi akudandaula. Ulendo umene mumati ndi waku Kenani, and it's very unfortunate kunena kuti Mr President himself kuyambira 2020 kudzafika lero akuyankhula speech yake yomwe osasintha kaganizidwe. Tinamvapo pakati pa munakhazikitsa ntchito yonena kuti mindset change, but with my experience, with what I see, ndikuona kunena kuti mindset change ikuyeneka kuyambira kwa president himself, vice president, nduna za boma, chifukwa ngati president sakusintha mind yake, ngati zochitika zake nzosasinthika koma kupanga entertain corruption, the same like vice president and their ministers, ndiye kuti it's very difficult for someone amene ndosauka, amene mwina akuthamangathamanga kuti apeze chokudya cha lero, ndikukamuuza kuti mindset change, though iweyo amene ukusongolera kuti mindset change, iweyo ngwakuba, ukusunga mbava, ukuwononga dziko. So you want someone amene no alibe ngakhale dzina ku dziko kunena kuti asinthe maganizidwe ake, right? So ndimafuna ndiyankhule chonchi kunena kuti no, Amalawi, ziwani kunena kuti no, pambali pokunena kuti anthu akulongolola osiyanasiyana, mukumbukire kunena kuti apresident Achakwera asankha kukhala chete kuti anthu aja 84 okubaja akhalebe osamangidwa. Mayi Martha Chizuma, inuyo Amalawi ni mboni kunena kuti sanabwere pa mpando wa mkulu wa ACB kuti azathane ndi katangale, koma kuti adzathandizire kusunga mbava. Kunena kwina nditha kunena choncho, kapena kuti anayikidwa pamene paja ngati munthu odziwa bwino zakupyapyalika ndi mawu ndi mapulani akasungidwe kwa anthu okuba, kuti asamangidwe, asaimbidwe mlandu, koma kuti agwiritse ntchito njira ina iliyonse yooneka ngati ndodziwa ntchito, koma chili chidengwaledza chosadziwa ntchito. Kaya munimvesesa kaya? So ndikutha kuliona boma litangodzadzidwa ndi anthu onse osadziwa chimene akupanga. Mayi Martha Chizuma palibe chimene akupanga, kutinamidza kuona kuti list yatuluka, and list ja Malawi ndiyoona, sili kuti mayi Martha Chizuma list imene jakunama. Anafufuza, simaisa anapasidwa zimabiliyoni kuti agwirire ntchito, anafufuza mabiliyoni aja anadya, anapeza choonadi. Koma nkhani ndiyonena kuti no, amachembu mwanambu, list ija itapita ku Capital, I mean, ku Capitol Hill, ku OPC, ku abwana ataiona list manager ndi anthu amene anali pamene popo sanagwirizane nadzo, anaona kuna kuti sindingamange anthu anga. Tera president akufuna akhale ndi anthu acho kuti atha kupereka go ahead kuti kamangeni, koma amene ali pa list aja zivuta kuti amangidwe chifukwa ndi anthu amene akubera limodzi. Amunimvesesa kaya? That's why mutha kuona kuna kuti no, tilowera president molingana ndi manifesto yawo, chimene akudziwa ndi kusegulira zitukuko zimene ena anapanga, koma manifesto yawo mujamo mulibe ngakhale chinthu chimodzi chimene tingachisonye kuti apresident awo apangira dziko la Malawi, choposera kunena kuti no, ndalama zambirimbiri day and night zikutuluka dziko lino kumapita maiko akunja. Let me ndiyankhule mogwirizana ndi azitsogoleri ena kuti dziko la Malawi si dziko losauka, dziko la Malawi ndi lolemera kwambiri, because tikapita maiko ena ngati ku Dar es Salaam, tikapita maiko ena osiyanasiyana kulibe ma minerals, koma ni maiko olemera kwambiri. Why not Malawi? Tili ndi china chilichonse, nyanja tili nayo, nyala tili nayo. Chifukwa chani Malawi ali osauka? Chifukwa chani tizina kuti Malawi ndi osauka pamene Malawi ndife anthu olemera kwambiri, tili ndi china chilichonse, madzi athu ndi afresh? Let's go to South Africa, mpeza kuti South Africa madzi imagula kuchokera ku Botswana, koma china chilichonse, madzi sadula, madzi sayimayima, china chilichonse chili m'malo mwake, koma madzi awo ogula. Ifeyo timatunga madzi kumwa pomwepo, ngakhale kumwa mu mtsinje. Tili ndi china chilichonse, madimba, chani, china chilichonse. Waye Malawi tikunena kuti ndiosauka? Malawi dziko losauka, koma tikutikwanisa kumupasa munthu 2 billion Malawi kwacha kuti apite akakhale nawo pa msonkhano ku Britain, kukangokhala ku ma stand ndikumaonerera kuzozedwa kwa mfumu. Dziko losauka, ndikutenga anthu 70 chakuti close to 80, dziko losauka, nkukwera ndege imene ikulipiridwa over $10,000 per hour kupita ku Britain, kumene amayenda pafupifupi close to 40 hours. Dziko losauka, dziko losauka likutulusa zindalama kukapereka ku butchery. Dziko losauka kulepheranso kuzitengako zindalamazo. Dziko losauka ladya ndalama zochuluka, 50 billion ya forest, kulepheranso kunena kuti anthu achagwidwe. Dziko losauka, dziko losauka ladya ndalama 17 point chakuti billion kunamizira COVID-19. Dziko losauka ladya ndalama 6 point chakuti billion. Dziko losauka, kumanena kuti dziko lotu ndi losauka. Tikunena pano mafuta kusowa, forex kusowa, koma tili mu nthawi ya season ya fodya, season ya zinthu zosiyanasiyana. Dziko losauka, zona zimenezo. Osauka ndi azitsogoleri amene tili nawo lero. Maganizo awo ndi osauka. Chifukwa chache chimene akuchidziwa nchona kuti misonkho ya Malawi ikatoleredwa, ndalamazo, madola dziwo azingopita kumakayikidwa maiko akunja. That's why tikunena kuti Malawi ndi dziko loti tikonze tokha. Malawi ndi dziko loti tigwirane manja. Malawi ndi dziko lonena kuti tikakhala chete sidziyenda. Malawi ndi dziko lokuti tilikonde, tikonze dziko la Malawi. Ndifana ndiyankhule momaliza, ndiyankhulanso chigawo china chakumadzulo kapena mawa mamawa. Ndimafuna ndiwawuze onse osusa boma kunena kuti mugwirizane. Kosusa bomako ngati kuli kalulu wina amene akuononga zinthu, kuli bwino kumuchosa. Munimvesesa bwinobwino? Munthu mmodzi sangakhale omaononga, azililisa anthu dziko lonse iya, no. Muzina lonena kuti iyeyo mwina anasankhidwa kukhala mpando wakuti wakuti, kapena muzina lakuti iye ndi MP, kapena ndi leader wa opposition, kapena munthu ndi vice president wa chipani, kapena munthu yokha ndi kansala, ka munthu ni ndani, munthu wina aliyense amene akuononga, khadi president, asationongere dziko. So inuyo anthu a opposition, musakhale anthu ochepa mphamvu kapena ngati anthu osatha kuyankhula iya. Amalawi ku dziko lyakulira koopsa chifukwa cha anthu awiri, atatu amene akudziona ngati anthu anzeru, koma chili mputu mazopata ntchito zotumidwanso. Kodi kumene kutenga ndalama kuganiza ngati Game Changer sakudziwa? Mukamakumana muona ngati Game Changer sakudziwa? Mukamayitanizana mukuona ngati, mukamayimbirana mafoni, Game Changer sakudziwa? Zonsezo timaziona. Koma ndimangofuna ndikuchenjezeni inu osusa boma kunena kuti gwirizanani, mpangani chimodzi. Ndinanenapo mbuyomu kuti akuluakulu amene ndinakutchulani aja, mukhale pansi mukambirane. Inu amwanamveka, inu adaliso Kabambe, inu amsaka, takhalani pansi mukambirane. Ka Jack Muhango ndi timu yonse, takhalani pansi mukambirane. And ndimafunanso, ndapeza chinsinsichi kunena kuti mtsogoleri wakale amene amalamula dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, mawu onena kuti wazungulidwa ndi anthu oyipa, mawu amene aja ndi abodza. Kati mvesesana kaya? Oyipa ndi amene akuthawawa, akudana ndi chilungamo, safuna kuwuzidwa chilungamo ya, amafuna aziononga zinthu. Nde akalesedwa bwana, akaunikidwa kuti bwana watu akukupwetekani, fa ndi omwe wanso amene anapangisa kuti bwana walephere, aberedwe zisankho, right? Nde chifukwa chotino bwana azungulidwa ndi anthu anzeru kwambiri, otsindikira bwino, a sukulu yawo yabwino, ozionera zinthu patali. Awawo akuatchula kuti, "Ye, bwana wazungulidwa ndi anthu oyipa, bwana sangamve, fa anthu amene azungulirawa ndi anthu achabechabe." Bodza lonselo, oyipa ndiweyo. Kalimvesesana kaya? Koma ndimafuna ndiyankhule chonchi: inu amene mwamudzungulira APM, muuzeni chilungamo, komanso musamuyike mujekete ngati ndi munthu wanu yekha, kapena ngati mungamuvotere ndinu nokha. Mavoti anu sakufika ngakhale 100 amene mwamuzungulirana. Dziko la Malawi, president kuti abwerere pampando kapena akhale pampando, akufunika mavoti over 4 or 5 million kuti apite pampando. So inuyo musamuzungulire president kuti asakumane ndi awo, asakumane ndi aja, asakumane ndi aja, chifukwa choti kuti inuyo mwazipangira nokha kuti inuyo ndi amene mutha kukambirana ndi president. No, inuyo ndinu anthu abwino, muwunikireni president anthu abwino amene atha kukumana naye, kumuuza zabwino za dziko, anthu amene atha kumulongolera president kuti zakuti mwakuti. Fa inu ngakhale mutamuzungulira president, simudziwa zonseyi, either you like it or not, koma simudziwa zonse. Kuli anthu amene atha kukuthandizani inuyo. Kuli anthu amene atha kukuwunikiranso kuti, "No, honourable, zimene mukupanga, mukupanga mistake. Dziko likuti mwakuti mwakuti." Ngakhale muli ndi chuma, ngakhale muli ndi china chilichonse, muli ndi magalimoto odula, muli ndi zimaploti, makampani, koma zimene mukupanga zitimubwerera, samalani. So mukamakhala kuti mwamuzungulira president, muzungulireni kuti mumutetezere kwa anthu ena oyipa ngati awofuna kulanda chipaniwa. Koma anthu enawa ndi anthu abwino amene akumufuna president kuti amuuze zoonadi, so musawachingire iyayi. And zinsinsi zina ndi za iwo anthu omufuna president ndi president, osati kuti inunso muzikhala ndi nthawi yona kuti iyayi, umafuna ukawauze kuti chani, maganizo ako amaganizo tiuze ife tikamuuza president. No, ndi president wa wina aliyense, ndi tate wa wina aliyense, kati mvetsetsana kaya. So ndimafuna ndiyankhule chonchi kuti ena amene amanena kuti anthu amzungulira Peter Mutharika ndi anthu oyipa mitima, ine ndimafuna ndilese, chifukwa ndazindikira ine kunena kuti no, anthu amene akulengedza mawu amene akuti ndi oyipa mitima, achina Sonda, achina Dausi, achina kandi ndani, achina kandi ndani, ndani kandi, achina Grezelder Jeffrey, ndi anthu amene amafuna kuti agwiritse ntchito njira zonse zimene Chilima anagwiritsa kuti apitilire kuononga chipani cha DPP. Ineyo kaya ndi ku UDF kwatapezeka kuti alipo amene akuononga, ndiyankhulanso, chifukwa muliko ku UDF kuso amene ndi anthu oyipa kwambiri, agulukunyinda, right? Koma ndifuna ndikupempheni kuti osamsokoneza mnyamata uyuso amene akuyima, akufuna kuti athandizane ndi azinzake kuti aombole dziko la Malawi, Atupele Muluzi. No, kaya ndi chipani cheni chimene chili anthu oyipa. Anyway, popeza ndi chipani china chimene chili mboma chichangodzaza ndi nkhandwe zokhazokha, achina Agape Kondo, anthu okupha okhaokha, oyenda ndi dziko nyinda amene agwiridwawo, ndilibe nazo ntchito, chifukwa ndi chikhalidwe chawo kuyambira kalekale. Anthu amaphedwa, kukaperekedwa kung'onako, kumudi uku, tadzionapo ife ndi zimenezo ndi maso. So sitingalimbane nadzo iya, chifukwa tikudziwa kuti wangoyipa kale, sangakonzeke. Zonsezi zimene zikuchitika za chinyamata, ena samadzidziwa iya, azionera pano kuti kodi pamene amatina kuti ndi anthu okupha zinali zona. So anthu ena ndi chimene achina Agape Khombe amene mkaona imene ili ngati umene uli ngati mpeni wokuthwa uku ndi uku wachipani, umene amagwiritsa ntchito kusengera makosi a anthu. Anyway, pomalizira ndimafuna ndiyankhule chonchi mokumbutsa dziko kunena kuti ku dziko lino kuchitika ma demonstration. Ndibwerezenso, dziko la Malawi kuchitika ma demonstration, and ma demonstration iwo ali pafupi, tasala mwina ndi mawiki 6 kuti achitike. And ma demonstration iwo palibe cholinga china, palibe maganizo ena. Ife sitikupita kukalimbana ndi Colin Zamba kapena Thabo Chakaka Nyirenda ngati mmene akupangira mabungwe a anzathu ena. Ife tikupita kukalimbana ndi munthu wowononga amene anamutenga Colin Zamba kumuyika pa mpando, amene anamutenga Thabo Chakaka mlamu ache kumuyika pa mpando, kunena kuti walephera kulamulira dziko lino. Pa kulamulira dziko lino si Chakaka akulamulira dziko lino, si Colin Zamba akulamulira dziko lino, ndi Chakwera. Amene walephera ndi Chakwera tere, amene wayikanso anthu olephera ndi Chakwera. So kuti zikonzeke kuti yonse oyika anthu anzakeyi, pabwere ena ayikepo anthu amene atha kusewera mpira wabwino olemeresa dziko lino. Ndiye ndikunena kuti kuli mademo, mademo akhala mademo, right? Chomaliza ndimafuna ndiyankhule chonchi kuti Amalawi, tiye tiphunzire kupanga support zinthu zikamabwera za dziko. Fa mademonstration sapindulira mtolo, sakupindulira wina aliyense, mademonstration apindulira dziko la Malawi. So tikumakupemphani Amalawi amene muli ku America, kumeneko siku anu abwana, tathandidzani. Amalawi amene muli ku Britain, tandikhulupirireni zimene ndikukuyankhulanizi. Ifetu sitili ngati maactivist ena osweka kukamwa weiya, munimvetsetsa chimene ndikuyankhula. Ifenso si amibwebwe, sitikukuwuzenso kuti tidye ndalama zanu, koma tikonze dziko la Malawili. Anzathu amene muli kaya ku Britain, kaya muli ku Scotland, kaya muli ku China, kaya muli South Africa, kaya muli maiko anji ku Africa kuno kapena ku overseas, please tatumizani thandizo lanu lolithandizire dziko lino la Malawi. Mademo amene akuyeneka kukhala mademo onunkhira, kaya kasakhala kununkha, koma akhale mademo okuti akonze dziko, right? Koma kuti zonsezi zitheke, tonsefe tigwirane manja, tikonze dziko lino. Pomalizira ndichenjezenso kachikena apolisi, mwasamale anthu obwera ma Burundi, mwatenge bwino, musawamenye. Ndi anthu ngati ndife, tili ndi abale athu maiko akunja amene akusamalidwa. Awa si ng'ombe, awa si mbuzi zokuti muzimene. Ngati maso anthu amene pita mzikamenya cha akadzi anu kapena ana anu kumamidziko, osazitenga ngati madolo chifukwa choti anthu sali kwawiya, right? Nonse amene mufuna kuti tiyendere limodzi, amene muli ndi mafunso, ndikuti to amene muli ndi mafunso pa nkhani ya mademonstration, ndanenapo kuti tikusowa support yanu, tikusowa thandizo lanu. Ndiye muli ndi funso kuti kodi mutha kuthandiza bwanji, kapena mufuna mudziwe kuti thandizo lanu lifika bwanji. Kapena mufuna mudziwe kuti kodi mungapange bwanji, pali zinthu zimene zikufunika kuti tsiku limene likhale labwino, kapena mtundu wa mademo umene tikufuna ndi uti, nanga tingapange bwanji, kapena inu mungalowere pati? Yankhulani ni Mr Game Changer pa nambala iyi: +265 9 ma 8 awiri 56 37 99. Ndibwerezenso nambalayo: +265 9 mmodzi ma 8 awiri 56 37 ma 9 awiri. Kwa amene muli ku Malawi, musalimbanenso ndi plus ya, mungoyika 09 88 56 37 99. Muyankhula nane pa WhatsApp ine Game Changer. Kundiyimbiranso mundiyimbira pa nambala yomweyo ine Game Changer. Ambuye akudaliseni. Ma activist nonse amene mukusewera, ena amene ayamba kumva za mademo, ayamba kutulusa ma audio ati siku ndi siku yomangotukwana, kumangotukwana, kumangotukwana. Osazisamala Malawi ya, osazisamala. Wamphamvu abwere kuno ku dziko la Malawi, amene ali ndi challenge, amene akudziwa, amene ali ndi nzeru, abwere kuno tililire limodzi. Komanso sitili panopo kuyankhula zokuti yayi uyo mwakuti no. Ife tikulimbana ndi mavuto amene atigwerawa and tikulimbana ndi munthu amene watipasa mavuto. Sitikulimbana ndi anthu okuti sanatipase mavuto. Ambuye akudaliseni, siku lopambana. Zikomo.